Tēnā koutou e te whānau. Nō Hingapoa ahau, ko Tamaki Makaurau te whenua tupu, kei Parapara ahau e noho ana. Ko Linda Jane Keegan tōku ingoa. Hari te wiki o te reo Māori, e kī ana te whakataukī, ahakoa he iti he pounamu. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Um, nō reira, te kōrero. Ko Buddha kei taku matapihi. Ko taku mahara whakamūtonga ki a Kong Kong, te pāpā o tōku māmā, ko tōna kanohi mārie i te waka tūpāpaku i tōna tangihanga. Kitea ai anō nei te hāro o te kahu te waka tūpāpaku, ahakoa he paku ake taku tū i te waka tūpāpaku ia. Kite tonutia te tae o tōna kiri, he rauwhero, he mahana. Ko ērā atu mea katoa he kiwikiwi, he mea kakawa, ngā pouteitei, he papakōma. Engari anō, te kanohi o Kong Kong, he māriri, he mārie. Ko ia he mata māeneene, ko tāku he rapu mea tē taea te pupuri. Maumahara au ki ngā pakoko o Buddha i te kāinga noku i tipu ana. Ngā marumaru pūrama kākariki punehu e ārai ana i ngā tae Buddha tāroaroa. Ā, ko te Buddha kōpio haina e kakahu ana ki ngā tae me ngā tamariki. I waiho ia e taku māmā ki waenga pū o rōnga o te piana. Ko taku mahara tuatahi o Kong Kong ko ahau e ngana ana kia noho ki ōna pona. Nā te nui o tōna puku i mani iho rā au. E noho ana ia i tētahi hānia kuta i waenga pū i te rūma. Ināianei, i waenga pū, i taku paepae matapihi he Buddha rākau e torotoro noa ake ana i ōna ringaringa Ko tōna kanohi he rekareka, he pīataata hoki. The Buddha in my window. My last memory of Kong Kong, my mother's father, is his calm face in the open casket at his funeral. I always picture it from above, though I can't have been much taller than the casket itself. I can still see the colour of his skin, a warm, tawny orpiment. Everything else was grey, harsh, looming pillars and ashen floor. But Kong Kong's face was soft and peaceful. Him, a smooth surface, and me, wanting to grip something I can't hold on to. I remember all the Buddha statues from my house growing up. The murky green lampshades shrouding lanky Thai Buddhas, and the bulbous China Buddha clothed in colours and children. My mother gave him centre placement on the piano top. In my earliest memory of Kong Kong, I am trying to sit on his lap. His belly is so large and round that I keep sliding off. He is propped up in a cane armchair in the centre of the room. Now, in the centre of my windowsill, a wooden Buddha raises his arms in abandon, his face jovial and bright. Kia ora. Ka kite.